Жэназы нэмэзыр. Жэназы нэмэзыр фардул кифаехэм ящыщ. Абы къикӏыр мусульмэнхэм зэдыкӏэ я пщэ дэлъщ. Зыгуэрэхэм ахэм ящыщу ягъэзащӏэмэ, адрейхэм абыкӏэ я пщэ докӏыр. Жэназы зэращӏыр аращ. Лӏар дунейм ехыжар имамым и пащхьэ иралъхьэ, и щхьэр ижьымкӏэ щыӏэу, и лъакъуэхэр сэмэгумкӏэ щыӏэу, езы имамыр къиблэмкӏэ гъэзауэ. Имамыр дунейм ехыжар щӏалэу щытмэ, и щхьэм дей мэув, фызу щытмэ, и кум дей мэувыр. Жэназы нэмэзыр тэкбиру плӏы мэхъур. И ӏэр еӏэтщ имамым, е зыщӏхэм я ӏэр яӏэт тэкбир къэс. Япэрей тэкбирым иужь Фатихьэм къоджэ. Етӏуанэ тэкбирым иужь сэлэуатым къоджэ. Тэшэхьудым иужькӏэ дыкъызэреджэм хуэдэу. Ещанэ тэкбирым иужь дуӏа лӏам щхьэ хубощӏыр, уигу къихауэ. Нэхъыфӏ дыдэр дуӏа къэкӏуахэм ящыщ жыпӏэмэ. Еплӏанэ тэкбирым иужь зы тӏэкӏурэ йожьэри, итӏанэ сэлам ехыжыр, зы сэлам ижьымкӏэ. Ауэ етӏуанэ сэламри сэмэгумкӏэ ехыжмэ, абы ипэ ари хэлъкъым, сыту жыпӏэмэ, хьэдисхэр къэкӏуащ ахуэдэу ищӏауи бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм. Ауэдэ къабзэу цӏыху бзылъхугъэ лъэрымыхьым сабий фӏэкӏуэдамэ, мазиплӏым фӏэкӏауэ, абыи жэназы тращӏэ. Сыту жыпӏэмэ, абы теухуауи хьэдис къэкӏуащ. Жэназы тращӏэ, дуӏа я анэ-ядэм щхьэ хуащӏыр. Алыхьышхуэм къахуигъэгъуну, гущӏэгъу къахуищӏыну. Ауэдэ къабзэу жэназы нэмэз щымыӏэм тепщӏэ хъуну, жэназы зыми трамыщӏауэ щытмэ абы. Жыжьэ щыӏэу дунейм ехыжу зыми жэназэ трамыщӏамэ. Апхуэдэу ищӏауэ щытащ бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм Нэджашэ трищӏауэ щыта. Апхуэдэ къабзэу жэназы нэмэзым нэхъыбэ къекӏуэлӏэху ар нэхъыфӏщ лӏам декӏэ, дунейм ехыжам декӏэ. Сыту жыпӏэмэ, бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏащ, дэтхэнэ зыри дунейм ехыжу мусульмэнхэм щэ хуэдиз мусульмэн, то есть 100 человек хъууэ мусульмэн жэназы тращӏэмэ, и къыхуелъэӏумэ, жиӏа, ахэм я лъэӏур ищтэнущ Алыхьышхуэм. Жэназы нэмэзыр джаурым тепщӏэ хъунукъым. Сыту жыпӏэмэ, Алыхьышхуэм жиӏа, ахэм нэмэз ятомыщӏэ, ахэм ящыщ зыми нэмэз ятомыщӏэ дунейм ехыжамэ. Икӏи уащхьэщымыт ахэм я кхъэм, жиӏа. Сыту жыпӏэмэ, ахэм Алыхьышхуэри и бегъымбарри я фӏэщ хъуакъым икӏи дунейм ехыжахэщ, ахэр фасикъыу, жиӏащ Алыхьышхуэм.